Pawtdawna Thu bung 3-na, châng 6-na. Pawtdawna Thu bung 3, châng 6. Exodus bung 3, châng 6. Pêk 76-na nuai ahi. I Bible uh hin pêk 76-na nuai ah, Pawtdawna Thu bung 3-na, châng 6-na. Exodus bung 3, châng 6. Châng 6, 6. Exodus bung 3 châng 6, vak sim khawm i tiu, Bible chawite'n i mu ua leh ging in vak sim khawm i tiu, sim i tiu le. Ama chun a gen zom pek a, Keima hi la pa Abraham Pathian, Isaak Pathian leh Jakob Pathian chu ka hi, a ti. Mosi'n Pathian a et ngam lo ziakin a mai chu a sêl tai. I Bible châng sim khatna chu thiam thei dingin Pa'n chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Abraham Pathian, Isaak Pathian, Jakob Pathian ka hi, ti hi Bible hi et ahileh a kizik mu ding a um to, a um to, a um to mai a. Abraham Pathian, Isaak Pathian, Jakob Pathian, a vêl a vêl ah mu dingin a um a, a kigen zom zing mai a. Zia cheng a hin i Khristian hinau, Khristian hinkhua hi a gen chian ma ma a. Amau cheng a kipat a hin i Khristian hinkhua ding leh i Khristian hinau, i mi hinau zosia bukim tak in gen in a la um a. Zia cheng pathum lak ah hin Abraham Pathian hi a masapen ahi, ahinla Abraham Pathian ah vak gen chu a lemchâng vak lo a bang a, Isaak Pathian a hin gen le hin a lemchâng deu a bang a, a zaw leh Abraham Pathian leh Jakob Pathian i gen khawm ahileh het nuam a bang a, chun gen dingin i sâng ka tin. Chuleh, tuni tak i thupi ding uh chu Jakob Pathian ti hi hi deu leh ka doi a. Thugen thiam mi hileng chu Abraham Pathian ti bep hi thupi khat in gen dingin ka doi a. Isaak Pathian ti leh thupi khat bep a gen dingin ka doi a. Jakob Pathian ti hileh thupi khat bep in kigen hen lang hileh chu kihechian sêm dingin ka gingcha hilele, gen thiam lo ding ka hi ziakin, a mal mal in ka hung khen ta pua, zia cheng hi tamlo in hung gen to dingin hung kisingsâng ka tin, hung kisingsâng ka hi. Nang le phatak cha la ngai lang, tuni i gen ding pen chu ka gen tâksa gual ah chun Jakob Pathian ti hi hi ding ahi. Le, ka gen tâksa gual ah chun Isaak Pathian ti chu gen masa ding ka ti, hung gen masa ka tin. Isaak hi kua hi em ti i he ma ma ziang ua. Abraham ah kipat ah thutiam cha ahi ti kha i he a. Pathian in Abraham kiang ah a thutiam dungzui in Isaak chu a hung piang ta. Isaak a hung pian ah chun Abraham hausakna zosia kha ama a a hung hi mai a. Thutiam cha hi dungzui in a hung piang a, a pa Abraham hausakna zosia kha ama a a hung hi ta. Hoi tak cha sim leu chin Isaak chanchin hi kizik tam mak lo ahi. Isaak chanchin hi gen ding a tawm ma ma zing a, a sepdawte haw le gen ding i guat ahileh gen ding tam lo ei ve. A nasep gen ding hileu hin, Genesis bung 26-na, Thilsiam Thu bung 26-na vel kha i sim ahileh, a pa'n tuikul a la chawsate haw kha Amalekte'n a hukbit piak ua kha a va chaw kit hi, ti kha, zia haw kha ama nasep mu dingin a um a. Zia haw tilo ngal kha gen ding a um bêk lo ahi. Zia thu chu ka gen tâksa gual ah chun Genesis, Thilsiam Thu bung 26-na khan a la gen ahi. Zia gual ah chun eihaw le i sepdawsa bangma um lo in, Jesu thisan jal ah chun van go lua dingte i hi tau ahi ti hi mu thei in um a, a thupi ma ma zing a, Pathian chu pâk in um hen la. Himalo maw, i sepdawsa um se lo in van go zosia chu nang leh kei â dingin i Lalpa Jesu Khrista jal ah chun i nei thei uh ahi ti chu thupi ma ma zing ahi. Zia go i chan ding hi Pathian in khawvel a siam til ah kipat ah ei la gutlawk piaksa ahi tai ti i hetmil lo ding ahi. Hi chu chan chun Isak Pathian ka hi a tina ah ei i phatchuamna uh vak gen hitin. Awle, Abraham Pathian i chu gen zom kit zing hitin. Abraham Pathian i ti tak leh chu thagau lam ah piting deute ti mai hi ti maw. Thagau lam ah mi piting deute lak ah gen ding leh thagau lam ah mi pitingte umchan ahi ti hi ka gen masa nuam ahi. Kum a tawm bêk ta pua i kilawikhawm uh hi, kei tawh i kipawlkhawm uh hi a chawm bêk ta pua ting ka tin, a kum a sim ahi ma ma ta. Ziaziak ah chun thagau lam hinkhua le bangzat hem chan ah i khantâk ding ka ginchat ziakin ka hung gen ru ahi zaw. Abraham Pathian i ti tak leh, Abraham hi khoi a hung kipan ahi em i ti ahileh, milim ho, milim siamte insung ah kipat ah hung piang, hung khanglian ahi ti i he a. Himaleh le Pathian kona, Pa Pathian in a kona a sâng a, a umna mun Ur khua, Pathian in Abraham a kodaw hun lai in Ur khua chu kacha building ti le hin maw, in nuam tak tak haw kisa ta ahi ti i he thei uh ahi. Hausakna, nopsakna tampite haw nusia in Pathian kona chu a sâng a, a kipandok a. Ur khua kipat in a kipandok a, Haran ah chun puanbûk in a va chêng ta ahi. Ngaitua tiam u. Pathian chate, thagau lam ah mi pitingte umchan chu zia chu ahi. Lei chung ah ama comfort zone kha nusia in, amau nopsakna mun leh amau hithei ah kisak ma mana munteu haw, thagau lam ah le hat ah kisak ma mana munteu haw nusia in Pathian kona a sâng u. Pathian kona dungzui in haksatnate haw leh a thuak ngam uh ahi ti i mu thei uh ahi. A chawm lam ah ka gen guat ahi. Tichun, a zi Sara tawh cha neilo in sawtpi tak mai a um u ti ding hin, a zi chu kum 100 lam hung hita, a zi kum 90 lam hita hi ziakin sawtpi tak a um u i vak ti ahi. Ama Abraham chu kum 100 a hung ting ta. A zi Sara chu kum 90 ahi nung in chapa Isak a hung nei ta. Bang gual in a kipâk diam ka ti chu a maw. La ngaitua kha ngai e. Abraham tawh Sara chu bang gual in a kipâk ta mai zen diam aw. Kum 100 a tin nung leh a zi kum 90 a tin nung ah chapa kipâk um tak mai a hung nei mai uh chu bang gual in a kipâk ta diam. A chapa chu hung khanglian a, zia chun Pathian in a hung hopi kit ta, bang a gen a leh, Abraham, la chapa duat tak Isak kha pui inlang, Moria tâng ah, maw, Moria tâng ah i ti sek ua, Moria ah tâng pakhat ka hung genna mun ah chun, ama chu hâlmang kithoina ah la lat ding ahi, a ti ta mai ahi. Aw, ka vak ngaitua a haksa ding e, lawm mai. Kum 100 a tin nung, a zi kum 90 a tin nung ah, cha dang hung hing kit in au ti chu mihing ngaituana pa ngei chu thil um theilo gual in a kilang ta. Pathian in chapa khat sun sun a piak chu hâlmang thil lak ah a lat dingin a ko in a hopi kit ta mai a. Ka ngaitua sek a, haksa ding dan chu, haksa ma ma mai ding ahi. Ahinla Abraham chun Pathian gen gual in a bawl ta ahi, a chi ta mai ahi. Ngaitua ding. Tuni eihaw lawi chu ei lamkai ah neukhat bêk phatchuam ding um lo leh, thagau lam thil in le kal kisuan nop zo bêk lo ahi chu aw. Hilele thagau lam ah mi pitingte umchan chu a nei zosia, a it pen, a ngai pen, a duat pen le a chan a ngai ta hi. A nei lam zosia chan a bangma zosia a it pen a cha chang khat a neisun le chan ah Pathian kona gual ah um dingin a um ta mai ahi. Tuni nang leh kei kingaitua ve, thagau lam dinmun in hat kisa leu hin le bang gual i hi vem ti chu Abraham hinkhua kipat in va kite hi ti. Kuama ka genna hilo in, ei mite umchan ahi ziakin gen di ahi. Thawlawm i khiat ding le, a masang ah i hung kichoi lawk ahiloleh, pocket chuam deu i kuakhâk ahiloleh, i wallet ei hon daw ahileh, a note lian ti chu, a number kizik tamte lam sâng kha tawm lam nuai chiat i hiu. Ut le chun le, ut le chun le la hiu, i hiu. Abraham in chu thagau lam mipi dingte haw chu a it pen, a doi pen, a ngai pen kha le a chân ngam ahi ti chu i mu ahi. Ngaitua kha ma ting maw. Pathian in a gen gual ah chun Abraham chu a chia ta mai a. Ngaitua dan ka gen gual khan gingtute hinkhua hin chu, eima comfort zone, eima lemchan dan haw hi thasuak, thasuak a hun ma ma zing tai, a hun ma ma zing tai ka ti. Eihaw pi hi i thanop ahileh kikhawm, i thanop lo leh kikhawm lo ziangte hiu chu la. Zia chu Khristian pi dingte umchan ahi di. Zia gual ah chu um, min bang hem khat ei gen kum ah thagau lam ah bang hem khat ahiloleh taksa dan zing leh bang hem khat a gen leh kilungna ma ma zing ma ma. Suapite, tu zan hun in kingaitua thak i ti, i thagau lam dinmun en thak i ti. Pathian biakna ding ah, bangma thaw lo ding ah, ama biakna chia ding ah le chia zo lote i hiu ahi chun, Abraham in a chapa chang khat neisun, kum 100 a ti nung a têk nung cha, Pathian â ding ah pephal ngam ah a chia mai hi chun, kingaitua i tiu, kingaitua veng veng i tiu. Tu zan in kingaitua thak i tiu. Eima lemchan dan dungzui bep ah Pathian biak kiti kha suapite, ahi puai, Khristian mipi dingte, Khristian thagau lam mipi dingte umchan ding hilo ahi. Khawvel ah i thanop pente leh thasuak ngai intin, i doi pen, i lungthim lua ding pen haw kha le i piakdawng a mu ngai ahi ka ti nuam ahi. Zia chu gingtu pi dingte hinkhua ahi ti i hetmil lo ding ahi. Min a bawl leh pha sa ma ma ziang ahi vang ah en bawl galo tam kei chu Pathian nasepna le a dik e. Pathian nasepna min a bawl kha pha sa ma ma ziang a hoi e, a pha e. Ahi vang en le bawl thei, bawl nuam lo kihi nalai. Chu gingtu pi dingte hinkhua hilo ahi. Kisâng tai ti, suapite, kisâng tai. Hun nunung ahi tai, kisâng tai ti. Dan nute'n pute'n la hung sa i heu. Hun um talo ahi, hun nunung lam khan kisâng tai ti ka ti ahi. Tu zan hun in kisâng tai ti. Eima ut dan, eima nop dan, eima thanop dan in Pathian bia puai ti. I pen, i doi pen, i lungthim lua ding pente le phal in, ama na sêm, ama thu zui hi i kiti nuam ahi. I gen gual ah chun, gingtu ginna mipi dingte hinkhua chu umdan ding chu zia chu ahi. Abraham kha Pathian gualpha sak in a um a, gualpha sak in a um thei ahi kha ma. Zia kha bang ziak ahi em ti leh khawvel thil zosia ma chân ngam a, i pente le Pathian â ding ah piakdawk ngam ziak khan Pathian gualpha sak ah um ahi kha. Tuni eite ban ah meeting conductor in a hung gen a, biakin sung ah i umdante haw ziang le i ngaitua hi chu, ginna lam ah piting gen tâk lo, ginna diktak neite hina diam aw ti ding khop khop tampi um nalai ti mai hi ti. Ei biakin sung le ka he puai, biakin dang haw le hi tho ahi ziakin, social work i bawl ahi, a ning vel ah mu lo lo ding hamsia tam tak mai maw a vui. Ahiloleh chutna ban, chutna pang vel ah tampi mu ding um sek nalai te hi nalai maw. Gen ding le zacha um gen le gen thei. En thak i tiu. I Christian hinkhua khan lam, pitin lam pan haw tiu ti i gen nuam a. Abraham Pathian a chu i zil ding uh chu, ei ua ding ah chu bang hi diam ti leh, ginna piting ding ahi ti nai chu. Isak Pathian chu, a Pathian hepina zal, Khrista zal ah van go i luana ding ahi ta. Abraham Pathian chu ginna lam ah i pitinna ding uh ahi, i ti nuam ahi. Awle, Jakob Pathian ti hi gen to kit ngal hitin. Zia hileh chu mihingte ahi, Thagau Thiangtho in na a hung sep ah, Thagau Thiangtho Khrista a hung kilatna ding. Zia kha ahi ti i hetmil lo ding ahi. Hindan lui, hindan luite haw zosia suksiat a um a, hindan thak ah Khrista doidan ah hung hindaw thakna, hung kilatna, taksa leh thagau kido hinkhua ahi ti i hetmil lo ding ahi. A bailam ah gen ding ah chun Rom bung 7 hinkhua ahi ti leu hen maw, a tampi i hetthiam ding ahi. Rom bung 7 khu la sim ua leh taksa leh thagau kido haksa sak dan Paul in a la genna a um a. Aw, mi genthei ka hina lawm lawm e, zia gentheina, zia gilona pat in kua'n ei hukdam ding ahi tam? Khrista Jesu ah chun kipâk thu ka gen ahi, a hung ti to ti ma. Zia taksa leh thagau kido hinkhua kha ahi ti i hetmil lo ding ahi. Jakob kiti hi mimal chanchin ah chun Ismael a chanchin i than nop a um a. Zik le detail tak in a kizik a, sau le a sau ma ma zing a, a kizik bukim ma ma zing a, a mak dan maw. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian a kiti, zia cheng thum lak ah hin sim leu chin, Jakob Pathian kiti hi maw, Jakob kiti hi maw, ama chanchin hi kizik bukim ma ma zing ahi. Sau Ti chu ama ngaidan chu. A pa Jakob chun, Bang a ti, la nau neu pen a um le la hung gen seu seu a hem? ti khai chu. Ahin, a ute haw chun thil umdan a gen u, gam vaihawmtu zia gual zia gual chu gen ziakin ka gen daw kha ahi, ti tai chu. Tichun, a nau neu pen le pui in an chaw dingin a chia ta. Zia leng chu i hetsau ahi, Joseph kha a la hi maw. Joseph kha ahi. Joseph chu a suapite âng in a kipuang a, a pa damna lai chu puina dingin sakol kângtalaite haw a sawl a, a chia tau ahi. Zia hun ah Jakob chu ka ngaitua ahileh, a lamdang ma ma khat chu, eihaw lai kihileh, ma, aw ka chapa Joseph damna lai ahi maw, a zan a zan in chia mai hitiu aw, en tiang u ka chuanna ding sakol kângtalaite haw leh ei pe na hi la, chia mai hitiu aw, ka mu nuam talua, ka chapa chu ka mu nuam talua, chia mai hitiu aw, kiti mai thei ve. Ahinla, Jakob chu a pauchap hi ti i Bible in zia tak khan record a um pua. Hinle chung lam ah pat dawnhuna um ah khan a pauchap ngei hi ti chu a het thei ahi. Chung lam pat dawnhuna a mu chu bang hem? Jakob, Aigupta ah chia suk ding chu lau kin, hung umpi ding ka hi, a ti chu. Zia chu ahileh Jakob chun, Lalpa, Aigupta ah chun chia suk ding ka hem ti dong hi ngei na ti chu taksan um in a kilang ahi. Zia in, lau kin, hung umpi ding ka hi, a ti. Zia ban kha sim leu chin Jakob kiti ta pua'n tin, a pa Israel chu a hung kiti to tai chu. A pa Israel chu Aigupta in a chia suk ta ti hung kizik ven ti aw. Zia gual ah haksatna tamtak mai a thok tote haw kha Jakob beina ding ah a thok to ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Israel in kha hung pawt theina dingin zia zosia chu a thuak to ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tunin i Khristian hinkhua ah haksa i sak u, gentheina i thokteu, nat le sak ahilo lungngaina tamtak i thokteu haw, i mihinnau, i mihing luiteu haw a hung bei ah, Khrista ei kona diktak gual ah i um theina ding uh i thok to hi mai thei ahi. Lalpa chu pâk in um hen la. A thuak kha lote haw leh kingaitua thak i tiu ka ti nuam ahi chu. I thok tak un le kingaitua thak i tiu. Lalpa'n i hin dan lui, i hina lui zosia kha bei ah, Jakob kiti kha bei ah, Israel kiti pa kha maw a hung dawk theina dingin a thoksak, a tuaktosak ahi ti i mu ahi. Tuni nang leh kei i aw, Jakob aw himaleh, Esau silpuan Khrista kithuamte bep i hi ziakin i ngaitua thei. Dan ah naute'n a hung la sak, a la tiu kha lungthim a khoi ma ma zing. Mite'n la pawl a sak ua leh a ngaina um diak a bang a, la changsak deu ei sak leh neukhat, a kai haw kha le a pawl ding kisiam deu ahi ziak ah chun i doi gual tak bang zo lo a bang hileh a thu kha thupi ka sa. A la thu mawngmawng kha khatvei bang gen nalai leng, Lalpa, ka sualnate a tam a, mihing a sim ta ka hi puai. Maleh la hepi aw nêm chun duat tak in lei hung ko zing hi, a ti chu a maw. Gitlona a dimte i hi ua, mihing a sim tâk le hilo khopte i hi ua, himaleh Pathian in duat tak in ei ko zing ahi. Jakob gual ah mi gilo, mi phalote hile le, Pa Pathian in lungsiat tak in duat tak mai in ei ko zing a, i hin theina ding ua poimawte, mu theite, mu theilote kiningting tak mai in ei pe zing ahi ti i he thei ahi. Ka aw hi Jakob aw himaleh Esau silpuan in ka kithuam, a ti chu. Goluatu ding Khrista silpuan ah lei thuam ahi, Lalpa, ka phu ei puai. Ka phu lo ahi. Zia hi Khristian piangthak takte i mu chian, i hina i het chian, kisiam thak ding doi um ma ma zing ahi. Ka aw hi thêmtu gilo aw, Jakob aw gual bep ahi. Esau silpuan Khrista chun ka sualnate ei ngaidam tai. Lalpa chu pâk in um hen la. A thupi hi maw, a thupi dan chu. Eihaw hina bep ah chu vangam tung zo ding i um pua ve. Chang 3-na chu, ka sualnate tuam mangna ding, la thoknate ka en ngam puai. Ka phulo hepina mak chun kumtuang hinna ei hung pe tai, a ti chu. Kuama zia kumtuang hinna nei ding a phu i um pua hile, Pa Pathian hepina jal in i chang ahi. Ka titna leh ka hoina pen nang ngei Jesu ka nei nak chun, bangma dang ka ngai ta pua e, bangkim ah ka bangkim la hi, i ti thei ding un Lalpa'n thu genteu chu chat ting chiang